Tikilluaritsi. Timersortartut timersornermut soqutigisallit, timersornerup iluani aallutaqartuusut, ikiuuttartut, nammineq kajumissutsiminnik suliaqartuusut, tamassi tikilluaritsi. Naak ikittuinnaagaluit takkussinnaasut una toqqammavigisimavavut soorunami tuniluunneq pinaveersaarniarlutigu ikittuinnaat tikilluaqquneqarsimallutik. Siullermeertumik tikilluaqqusineq periarpak. Arnaq Petersen Band akunniliisarumaarpoq. Taavatuttaaq borgmesteri oqalugiarumaarpoq. Kingornalu nersornaasiinerit piumaarlutik. Sisamanik nersugassanik peqarpugut. Maligassiuisoq. Malunnaatilik timersortartoq. Sungiusaallammak. Taavalu timersullammak. Neriuppunga nuannisarumaartusi. Taamaammat tikilluaritsi. Arnaq Petersen Band, tamassa. Qujanaq. Siulliullunga asersuarput aquuseralaamik. Aquuseralaamik nuannariummik kujammut ingerlaqqugut. Aasaarivimmat nuna qorsoriit imartumanissagami. Silaannarivimmat nuannilivimmat ingerlaannaq pissanganaq. Tipatuleqaagut, qimmaleqaagut, nuannermata naapita. Silaannarivimmat, nuannilivimmat, ingerlaannaq pissanganaq. Tipatuleqaagut, qimmaleqaagut, nuannermata naapita. Nuannermata naapita. Nipilersortugut nuanningaaramik aatsaallu uku qitaasarfigilaarlugit ilaa. Aap, tamassi ukiortaami pilluakutsooritsi. Tassa tamanit naluneqanngitsutut pissartanngorniunnerit inuiaqatigiinni maqaasisimasagut 2021-mi timersuutit ilaanni qujanartumik ingerlanneqarsimapput. Pissartanngorniunnerit tamaasa ataasiakkaarlugit taagunngikkaluarlugit immikkut taasinnaasagut, soorlu assammik arsarluni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarneranni takugipput innuttaasut tamakkua aaqqissuussat maqaasisimagaat. Nuannaarutigisatsinnillu kiisami assammik arsarluni pissartanngorniunnerit imminut naligiiffiusumik siorna ingerlanneqarsimapput. Innuttaasunillu nuannaarutigineqaqisumik Sisimiormiut Maniitsormiullu iligiillutik takutitsilluaqalutik målimik ataasiinnarmik inuuttoornermikkut finalimut angutinngitsoornerat uggornaraluaqisoq nuannersumik tamatta eqqaamavarput. Ajoraluartumilli Ajoraluartumillu kisianni paasinartumik timersuutit ilaanni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarsinnaasimanngillat, soorlu aamma kommunip aaqqissuuttagaanik timersullammanngortitsinerit ukiup aappassaa killilimmik ingerlakkigut. Taamaattumik pissangavugut ukioq manna pissutsit qanoq ikkumaarnerannut. Taamaakkaluartoq ullumikkut nuannaarluta ileqqoq nuannersoq atorlugu katersuuteqqippugut, nunaqqatigut arlaatigut maligassiuisimasut nersortariaqartortagullu nersorniarlutigit. Isumaqarpunga ukioq 2021 pissartanngorniunnerit ilaanni ingerlanneqarsimanngikkaluartut kommunitsinnut pitsaasumik nuannersumillu pisoqarfiusimasoq. Tassami kommunitsinni timersoqatigiiffinni suleqataasut timersortartuutigullu arlallit timersoqatigiit kattuffianniit maluginiarneqarsimallutik nersornaaserneqartussatut ukiarmi innersuunneqarsimapput. Innersuunneqartunilu tulluusimaarutigisatsinnik SSP arpattartut eqeersimaarlutik ukiup ingerlaneraani innuttaasunik peqqinnartumik susassaqartitsisarnertik pillugit timersoqatigiit kattuffianniit ukiumi takorluugaq pillugu aallartitatut nittarsaasilluarnerpaatut nersornaaserneqarlutik. Taamaattumik SSP arpattartut innersuunneqartullu Sisimiuni Maniitsumilu najugaqartut tamaasa maligassiuisimanerat tulluusimaarutigalutigit innuttaasut sinnerlugit pilluaqquakka. Innuttaasut aalanerulernissaannik anguniagaqarluta kommunalbestyrelsimi 2017-imi isumaqatigiikkatta eqqaamavara anguniagassatta imaannaanngitsuuneranik oqimaassaneranillu qinigaaqatitta ilaannit oqarfigineqarnera. Aap, anguniagarput imaannaanngitsuuvoq, imaasiallaannarlugulu anguneqarsinnaanngitsoq, anguneqassappallu ileqqutsinnik allanngortitsinissamik annertuumik piumasaqaateqarfiusoq, kommuniminngaanniillu kisimiilluta angusinnaanngisarput. Taamaakkaluartoq suliniutigut ima maluginiarneqarsimatigipput allaat nersualaarneqarneratik aamma uparuarneqartarlutik. Uparuarneqaraangatalu imatut paasisarpara suliniutigut oqariartuutigullu taamaasillutik innuttaasunut apuussimallutillu tusaaneqarsimasut. Unalu ilissinnut oqaatigerusuppara, ilumoorlunga tulluusimaarutigisarakku anguniakkagut allaat aamma kommunitta avataaniit maluginiarneqarlutik nersualaarneqartarmata. Imaammi maluginiarneqarsimatigipput allaat kommunerput timersoqatigiit kattuffianniit kommuni anguniagalittut ukiarmi nersornaaserneqarsimalluni. Ukioq 2021 aamma kommunitsinnut nuannersumik immikkut pisoqarfiunikuuvoq. Tassami oqaluttuarisaanermi illoqarfimmiuni tamanit nuannaarutaasumik aatsaavissuaq Sisimiuninngaanneersumik Christian Lundblad Avannaata Qimussersuani pissartanngornikuuvoq. Christian tamaaniinngikkaluartoq, Christian pilluakutsoorit, tamatta tulluusimaarutigeqaatsigit. Eqqaanngitsoorusunngilaralu naluara kukkunerlunga, soorluuna ukiuni makkunani meeqqat amerliartuinnartut qimuttunik qimmeqarnissartik qimussernissartillu soqutigileraluttuinnaraat. Qimusserneq aalanissamut peqqinnartumillu inuuneqarnissamut pingaaruteqarmat nuannaarutigisarpara tupigusuutigalugulu uanga nammineq 43-nik ukioqarlunga nammineerlunga qimussernissaq suli ilikkarsimanngikkaluarlugu imaluunniit ilikkarsimanagu. Meeqqat taamak ukiukitsigalutik qimmilerinissaminnut namminniivillutillu qimussernissaminnut taamak piginnaaneqartiginerat takugaangakku. Taamaattumik qimussertarnerup siunissami piviuaannarnissaanut meeqqallu suli amerlanerusut qimussernermik soqutigisaqalernissaannut isumalluarpunga. Inuusuttuni inersimasunilu timersortartuutigut ikiliartuinnaraluartut assorujussuaq nuannaarutigisarpara timersoqatigiiffinnit assigiinngitsunit meerartatsinnit aallussilluartoqarnera meeqqanillu peqataasoqarluartarnera takusinnaagakku. Anguniartariaqarparpullu meerartatta siunissami kommunitta avammut pitsaasumik nittarsaannissaata qanoq pingaaruteqartigineranik paasitinnissaannik aammalu nuannersumik takorluuisinnaassuseqalersillugit Qanoq tulluusimaarnarunartigineranik ilungersornermikkut nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartunngornissaq angusinnaagunikku. Tamanilli tulluusimaarnarnerpaassaaq timersornerup saniatigut atuarfimmik paarsilluarnissarput meeraqatitsinnullu ataqqinninnissarput aamma qanorluunniit atugaqaraluarpata tamatta isumaqatigiissutigisinnaagutsigu. Periarfissarlu manna iluatsillugu meerartatsinnut peqqinnartumik sammisassaqartitsinissaminnut uummatertik atorlugu suleqataasut tamaasa innuttaasut sinnerlugit oqaaseq qujanaq amigaraluartoq imaluunniit kisiat atussallugu amigaraluartoq uummammik pisumik qutsavigaakka. Ilissaqanngikkaluarpammi meerartatta ulloq qilanaaralugu timersoriarfigisartagaat taava kiap isumagisarsimassagaluarpaa. Taamaattumik sungiusaasunut suleqataasunullu sungiusaasullu ilaqutai naammagittarlutik tapersersueqataasut tamassi ilanngullusi tamassinnut qujanarsuaq. Qujanarlu. Aluukkut. Maanna Arnaq Petersenip bandi appilaassaaq. Taava tunuani skærmikkut takuneqarsinnaassapput assit filmiaqqallu. Timersoqatigiiffiit tamakkinngikkaluartut kisianni katitersimavagut. Ukua aamma pingaartinnerullugit timersuutit nutaat, peqatigiiffiit nutaat maani pilersimasut takutikkusullutigit. Piumassutsimik suliniartut ukioq naallugu qanoq uummaritsigisarneraat illoqarfipput aamma takuneqarsinnaavoq. Qujanarlu. Ja, nipilersortut nuanniipput. Taavalu tusarnaartut assorsuaq nuannerput nuannallutik pimmata. Taavalu assut nuannerpammat inuusuttuaraannguaq nipilersortartut takkuttoqartarmat kinguaariit taama nikittarmata assorsuaq nuannerpoq. Tassa massakkut pissanganartuanut pissaagut, tassa nersornaasiinnera massakkut aallartissavagut. Tassa siullermik nersornaasiineq maligassiuisumut nersornaat innersuussuullu ima allassimapput. Niviarsiaraavoq sungiusarnermit takkuttuaannartoq, sungiusarluartartoq pikkorilluinnartorlu. Nuannaartuuvoq qiummassaasartuullunilu. Sisusiliunneqarmat Qallunaat Nunaanni puljemi kalaallit unammisaanni arlaleriarlugit ajugaaffigalugit pitsaasumik inississimavoq. Maannalu nunanut allanut unammisartutut toqqagaanikuuvoq. Ukioq 2021 Kalaallit Nunaanni unammersuarnermi Qaqortumi ingerlanneqartumi immikkut taasariaqartoq tassaavoq 14-iinnarni ukioqarluni angusarissaarluarluni takusitsimmat ataani angusai takuneqarsinnaapput. Niviarsiaqqani Ilqa singlemi pissartanngorpoq. Niviarsiaqqani Ilqa doublemi pissartanngoqqataavoq. Niviarsiaqqani junior single nummer 3-nngorpoq. Inersimasuni dame singlemi nummer 2-nngorluni. Maanngaqqussaagaluarparpullu tassaasoq Theresa Fontain, Bat 98. En, to, tre. Hej. Assaami ilaa timersorneq nuanneq. Ukulu assit isiginnaarnerani qanoq takutippaa Sisimiuni timerput atorlugu qanoq periarfissaqartiginerput. Timersuutit assigiinngitsorpassuit atorlugit periarfissaqartitaanerput qujamasunnaq. Uanga massakkut timersorneq 2021-mi malunnaatilik piumassuseqarluartoq ilisaritissavara taavalu nersornaammik tunillugu. Pineqartoq ima ilisaritissavara. Niviarsiaraavoq timersuumminik aallussisoq, pimoorussilluni sungiusarluartartoq pikkorilluinnartoq. Qularutiginngilarpullu timersuummi aallutamini siunissami pitsaanerpaat akornanni takusalerumaarlutigu. 2020-mi Arctic Winter Gamesimut peqataasussatut toqqagaanikuuvoq pitsaalluinnartumik sungiusartarnini aallussinilu peqqutigalugit. Maannalu nunanut allanut unammisartutut toqqagaalluni sungiusaasuniit pikkoreqaluni inissisimalluni. Ukioq 2021 Kalaallit Nunaanni unammersuarnermi angusarissaarluarluni pitsaalluinnartumik takutitsivoq. Ataani angusai eqqaassavakka takuneqarsinnaapput ukuusut. Niviarsiaqqani nukarlerni pissartanngorpoq. Niviarsiaqqani ældreni nummer 2-nngorpoq. Niviarsiaqqani ældreni doublemi pissartanngoqataavoq. Niviarsiaqqani juniorini nummer 2-nngorpoq. Tassaasorlu Uiloq Sandgren Dahl, Bat 98. Pilluarujussuaq pikkoreqaatit. Sungiusarneq imminut akilertarpoq. Gavekortissaq ilanngutinngitsoorami tunniukkaartulaarlugu. Pilluarit, pilluaritsi. Sungiusaallammut killilerpugut. Uangalu tassani sungiusaallammak naatsunnguamik eqqaassavara. Sungiusaallammak toqqagaasimavoq innersuunneqarsimallunilu timersuutinut assigiinngitsunut aallutaqartuugami. Assigiinngitsunilu sungiusaasarpoq, assigiinngitsunilu timersoqataasarluni. Weekendini ulluinnarni sila qanoq qanorikkaluaraangalluunniit sungiusartarpoq. Sungiusaasarlunilu. Tassanilu ullaarnganiit unnuup tungaanut sungiusaasinnaasarluni. Tunniusimalluni, nuannaarluni. Ukulu sungiusakkaminut tunniusimavissorluni, innersuussisarluni, kaammattuisarluni. Naak inuttaa utoqqaliarsaaraluarluni. Inuttaa tusialaartarluni. Inuusuttoqatini imaluunniit inuusuttortani unammeqatigisarluni sapipajugani ilaasarpoq. Angummattarlunilu. Sungiusaasoq taanna aamma ukuninnga atortussanik ingerlatitseqqinnissaminut pingaaruteqartuuvoq innersuussisarluni. Ikiuisarluni aamma nammineq innersuussisarluni ilitsersuisarsimalluni. Sungiusaallammak ukioq manna toqqagaasimavoq. SSP Alpineminngaanniit sungiusaasoq Kaj Jørgen Lennert. Qujatippara. Qujanarujussuaq, qujanarujussuaq. Taavalu nersorneqartussaq kingulleq, tassa timersullammak 2021. Siunissamut imminut inorsilluni takorluuineq akeqaranilu killeqanngilaq. Aamma taamaappoq timersornerup silarsuaani sumiluunniit. Takorluugarli anguniagarlu oqaannarluni anguneqarsinnaanngilaq. Tamanna aatsaat eqiasuilluni ilungersoqqaarnikkut anguneqarsinnaasoq kalaaleqatitta nunarsuarmilu timersortartut pikkorinnerpaat takutittareerpaat. Soorluli uuma timersullammattut innersuunneqartup tamanna aamma uppernarsarsimagaa. Timersullammaassagaanni aamma ilinik timersoqatigisanilluunniit aamma aqutsisinnaanissaq sunniisinnaanissarlu piginnaaneqarfigisariaqarput. Soorluli uuma innersuunneqartup timersuutimini pitsaanerpaalernissaminut ukiut arlallit piffissarujussuarlu nukippassuillu ilini peqatigalugit aasaagaluarpat ukiugaluarpalluunniit aamma sila qanorluunniit ikkaluarpat ukioq kaajallallugu sungiusarnermut atortarsimagaa. Pineqartup pitsaanerpaalernissaminut ilimi sunik nerisaqarnissai qaqugukkullu sunissai ilanngullugit isumageqqissaartarpai. Aammalu nunaqqatiminit annertuumik tulluusimaarutaallunilu ataqqineqartuuvoq. Qularnanngitsumillu taamatut pissuseqarnermigut illoqarfitsinni meeqqanit aamma taamatut siunissami angusaqarusulernissaannik pileritsatillunilu nuannaartorineqartuuvoq. Tamakku ilaatigut tunngavilersuutigalugit tulluusimaarlunga Sisimiuni ukioq 2021 timersullammattut toqqarneqartoq oqaatiginiagara tassaavoq: Kulturitta piviusunnarnissaanut pingaarutilimmik peqataasoq Sisimiut oqaluttuarisaaneranut puigorneqartussaanngitsumik ilanngunnikoq nunatsinnilu qimmit oqilinersaasa ittuat Avannaata Qimussersua Kristian Lundblad. Christian maaniinngimmat arnaata aalaassagaluarpaa. Aluukkut. Siullermik qujarusuppunga uannut innersuussisimasunut. Tuppallernaqaasi. Qimusseq inuuinnarsinnaasimanitsinnut toqqammaviliqataalluinnarsimasoq ilisimavara. Ukiullu ingerlanerini atugaanera allanngoriartorsimalluni. Allaammi timersuutitut sukkaniutitut atugaalernikuulluni. Uangami timersuutitut isigivara anguniagaqarfigisarlugulu. Ukioq manna angusaq uannut tupinnarpoq pikkunarlunilu. Avannaata Qimussersuanngorama. Piareersarneq kingumut qiviaraangakku nuannaaleqqittarpugut. Anguniagaqarnerummi upperinninnissallu qanoq pingaaruteqartiginera eqqaaqqattarakku. Angusaq uannuinnaq pigititanngilara tapersersorterpassuaqarama. Pingaartumik ilaquttanni tapersersorneqarluartarlugu. Taakkununnga qujassutissaqangaarpugut. Aammalu peqatigiiffik Qimusseq, Qeqqatalu Kommunia, oqaluttuarisaanermut ilannguttut aamma pilluaqquakka. Qujavugalu tapersersuisarsimasunut tamanut, qimusseqatigisarsimasunnullu, qimussimillu unammeqatigisarsimasunnut. Taakkuummatami anguniagaqarnissannut, upperinninnissannut kajumissaataalluartarsimasut. Toqqagaaninnullu qujallunga ukiortaami tamassi pilluaqquassi. Nersorneqartunullu qujanarujussuaq takkukkassi, pilluaritsilu. Naggasiisumik, naggataasumik Arnaq Bandikkut appeqqilaassapput. Taava qinnuigerusuppakka ukua nersorneqartut maanngaqqulaarlugit assileqatigilaassagit, Arnakkut nipilersoreeriarput. Qujanaq, takussuu. Nuka aneerta, arsakkiarta, ajorsarutta. Qianata. Nuka ajorpoq. Qialereerpoq. Nukanna tassa. Qiajasooq. Yes. Annertunerusumik aammaloortoqarnissaanut piareersimanikuunngilagut, atoreernikuusarput atussuarput. Erinarsoqataarusukkussi, pattaateqataarusukkussi, takanna. Misimarusuttut misimaassapput, misimaarusunngitsut siaannassapput.